bamasaba indiano nasangale nakandile musale wase uza huimbilaho kumwenya ngaramisa kumulele kama sinake mbonye banani wo bananu mzee Welishe Patrick bananu Welishe Patrick kututa kokoro ya ndanda kumwele ko kufuna na ndanda kinana mwena baka kubolesa dinari sinao na umulaze kahota bangomba mungoma kuruseti bangomba bakole kibikolo kikindi kibaonga yeshima saba kale nenga hufura gendene nambe mukadoti naba honi mukanisa kukwepera kumukanisa kwayama sitahukuwelesa chaji ara kukweza mukambala muno tamogenda mukwenda ega nasohokana wapatipwadi enda narambagako ari nabona nga basi balikamba nibangalisa chipimo chene nesena kuramba ndapakanye kukolesa nichalero nekari ngakoro nakwileo naba maburi natimanele kona niyekhala nalatawe ari soli mukambala ta abantu babeziko banangile sabesi bamanya bangeze baboneka mukonore semvura pake ina ikayunga kukerere pake ikalilai sebangomba umanya naba inamba yesi kana elitiro musanvu munana lwera asatu munya abili kusatu inana musanvu kama sinalundi Welishe Patrick kale ari kufurira kumulelo okubona kinana mwena mwanda baba nasaliha na mweta nenga mwakendera ahulo balebe bamasamanyira mwabanaffe uwasana hulundi wele alinde wele nabalire bulayi wangali kimuhola mulanga kimuhola bakulanga isaka masina badoka kimono namba kuprogrammira bari luma sabatumbe wayo ari wambo wayo nembali imbale nama imanafa nama balanga bulo west ikali ande
kese na mama mana ana mutendiko wamene mutembi bula mohonne bududa baye bududa mutawone ana mutendiko naja robo wana wo muteyi bari semu ya bari mtewe babo ko bari wo wana wo semu sina saka mulebona nilikuwa samenye matsanzao wa boba nabo aha abo bose bayimanye era ngabona barebrone iyo musani sabanye bari we akura kuberere ata mutaka shawel mwanya na bona mwana ongesa kona kana mulebe bona